Importante ta ku nos tin e bishita di staatssecretaris Van Marum, ku ta un staatssecretaris nobo, i pa nos el a duna dos oportunidat. E uno ta pa kontinuá e diálogo i negosiashon ariba lokual nos ta yama e bestuurlijk overleg ariba e tema di e Rijkswet. Atrobe nos a hasi basta avanse ariba e tereno ei, diferente di e temanan ku ainda ta pendiente a wòrdu diskutí atrobe. Staatssecretaris ta hiba tambe ora ei Hulanda diferente pensamentonan di Aruba i nos ta spera ku den e siguiente dianan aki nos lo por yega na un teksto final ku una bes ku bo yega na e teksto e ta bai Rijksministerraad i na Aruba ta inisiá tambe e proseso di Parlamento, Raad van Advies. Ke ben tòg ta importante pa nos komunidat sinti ku poko poko riba un tereno asina importante ku tòg tin tòg basta divishon i basta tardansa. Na e momentonan aki nos ta hasiendo un progreso hopi grandi pa trese e trankilidat tambe i un akuerdo kaminda ku tantu Hulanda komo Aruba no tin ku hiba diskushon mas, pero kosnan ta bon konsolidá. I den e mesun espíritu aki bo ta mira di e kambio di direkshon, e invershon ku ámbos pais ta hasiendo awor den un mihó relashon. Awe nos a firma un akuerdo kaminda ku mi tin ku bisa probablemente ta un di e proménan den historia kaminda un fondo spesífikamente pa Hulanda, esaki ta un MKB fonds, kaminda ku na momento ku un kompania mediano òf chikito ta bai hasi un fiansa pa na un banko i tin bes tin difikultat pa haña e finansiamentu. Den e kaso aki e MKB Fonds ta perkurá pa duna un garantia pa asina fasilitá e finansiamentu di e kompania chikitu òf mediano. Nos a logra awor, huntu den e diálogo aki ku Hulanda, tantu Staatssecretaris Van Marum huntu ku Minister Wever ku a duna un empuhe grandi tambe na e negosiashonnan aki pa nos a logra esaki. Nos tin awe un akuerdo kaminda e MKB Fonds, e Garantiefonds di Hulanda ta konta tambe pa empresanan na Aruba. Esei ke men kompanianan na Aruba ku tin ku hasi un fiansa na momento ku esaki ta rekerí un garantia, por apliká tambe pa e garantia di e MKB Garantiefonds aki di Hulanda. Esaki ta un tema sumamente importante pa diversifikashon di nos ekonomia, pero e ta hopi importante tambe ku pa promé bes tin un doorbraak asina ku un fondo spesífikamente pa Hulanda ta wòrdu hasí aksesible tambe pa nos na Aruba. E ta duna tambe un dimenshon di profundisashon di relashonnan entre Aruba ku Hulanda ku ta habri porta tambe pa riba e otro temanan, por ehèmpel di investeringsfonds ku nos ta haña hopi importante pa Hulanda tambe mira su balor agregá. Tipo di desaroyonan aki ta habri portanan poko poko pa e pensamentu ku e invershonnan ta importante, invershonnan pa un isla, Small Island Developed State, ta hopi importante i aki bo ta mira ku nos ta kanando den direkshon. Awe tin un programa kompleto pa Staatssecretaris Van Marum den kual diferente kolega minister ta envolví. Minister Wever lo duna e dimenshon pa lokual ta trata nos agrikultura, lo hasi bishitanan na diferente entrepreneurnan ku ta hasiendo trabounan, manera ta bisa na holandes, baanbrekend ariba e tereno aki i na e mesun momento tambe Minister Gerlin Croes lo ta dunando tambe e input na señor Van Marum ariba e diferente temanan ku pa nos den enseñansa ta hopi importante. Minister Herdé tambe lo ta presente den un momento ku e akuerdo di SETAR pa e komuniká Aruba i otro partinan di Reino ku e teknologia di kabel sofistiká ku SETAR a liderá. Awe tambe na e Archivo Nashonal di Aruba nos lo tin un momento hopi importante kaminda ku Hulanda lo entregá na nos un suma konsiderabel, un beschikking di un kontribushon ku Hulanda lo duna na e restaurashon di e tankinan di awa di Kibaima ku awor ta bai bira parti di nos Archivo Nashonal, kaminda ku tantu e tankinan aki ta bai wòrdu utilisá pa lokual ta e archivonan i na e mesun momento tin di algun di e tankinan aki, spesifikamente uno ku lo bira un área tambe hopi bunita kaminda ku lo eksponé. E historia y archivo di Aruba. Diseñonan ta wordo desaroya na e momentonan aki y tur esaki ta bay wordo cofinancia door di e fondo cu Hulanda a pone pa reparacionnan pa locual ta trata e epoca di sclavitud. Y e momento aki e staatssecretaris lo entrega na mi e beschikking na unda Hulanda ta haci compromiso pa haci e financiamento, entre otro, di e proyecto aki.